Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile, kuidas siis oma jutule pilti juurde panna. Et ma avasin Google Drive'is oma jutu ja kõigepealt pean ma siis mõtlema, kuhu ma selle pildi tahan panna. Et praegu ma tahan siia kõige lõppu panna, siis ma panen kursori siia ja siis valin sisesta ja kujutis. Ja nüüd ma pean teadma, kus mu pilt asub. Et praegusel hetkel on see pilt minu arvutis, ma olen ta sinna salvestanud ja siis ma valingi selle üles laadimine. Valin valige üles laaditav pilt ja nüüd otsin üles, kus see pilt mul on. Nii ma tean, et ma salvestasin selle desktopile, siis ma valingi desktopi ja otsin sealt siis pildi nime järgi või ma näen siin ka väikseid neid ikoone. Otsin pilti üles, klõpsan pilti peale ja open. Ja siis see pilt laetakse mul üles. Nii ja lisatakse minu dokumenti. Ja nüüd siis, kui ma tahan seda pilti näiteks väiksemaks või suuremaks teha, siis ma saan teda niimoodi lohistada väiksemaks või suuremaks. Ja tasub lohistada nurkadest, sellepärast, et sellisel juhul ei muutu need pilti parameetrid või kuvasuhed. Kui ma nii lohistaks, siis näete, puud lähevad palju kitsemaks, võtan kohe sammu tagasi. Ja samuti, kui ma tahan, ma võin ka pilti kärpida. Et mul on nüüd näiteks siin selline, et mul on siin ühe koha peal puud, siis ma valin selle lõika pilti ja nüüd kui ma siis siit poolt niimoodi lohistan hopsti ja nüüd klõpsan kusagil mujal, siis ongi mu pilt nüüd väikse. Nii et sellisel viisil saate oma jutu juurde panna pilte.